Olukorrast digiriigis. Saadet juhib Tanel Talve. Tere kuulama järjekordset saadet sarjast Olukorrast digiriigis. Üks meie saatesarja eesmärkidest on meelde tuletada, kui tihedalt on digitaalsed lahendused ja see digiriik tervikuna ikkagi ka päris maailmaga seotud. Kuigi mõnikord jääb küll mulje, et kogu elu meil nüüd ainult virtuaalmaailmas käibki, aga seni kuni meil veel eksisteerib see füüsiline keha siin maailmas, siis vajame muu hulgas ka sellist ulualuse laadset asja, kus siis oma elu veeta need kohad, kus me oleme kodus. Päris paljud inimesed on otsustanud, et kõik see toredam on elada hulgakesi väikesel maa-alal, mida nimetatakse ka linnadeks, ja siis sellistes kuubikutes, mis on asetatud üksteise kõrvale ja peale ka, et neid ehitisi kutsutakse mõnikord siis kortermajadeks. Kõik on muidu ju tore, aga terve hulk neid kortermaju on ehitatud juba päris ammu ja sel ajal võib-olla sellisest energiatõhusast ehitusest väga palju ei peetud, vähemalt tähtsaks ei peetud, ju ikkagi ütleme teadmine oli olemas. Aga me oleme jõudnud täna olukorda, kus neid maju peab paratamatult renoveerima tänapäevaseks. Sellise pika sissejuhatuse veidi luulelise saatejuht Tanel Talve nüüd siia tegi, aga ma loodan, et ka minu tänased saatekülalised on täna võib-olla sellised poeetilisemad, et mis me siin ikka liiga tehnilistes terminites räägime ja eks saab, nagu siin saateväliselt sai räägitud, ka suuga suure linna siiski teha, nii mõnedki inimesed, ma tunnen mõnda, on päris suured linnad valmis teinud. Aga Ivo Jaanisoo, Kliimaministeeriumi elukeskkonna ja ringmajanduse asekantsler, tervist! Tere! Ning arhitekt Siim Tuksam, kes on Eesti Kunstiakadeemia puitarhitektuuri kompetentsikeskuse teadur ja dotsent. Tere! Väga meeldiv teid siin näha. See kortermajade renoveerimine pole mingi niisama, et siin vabatahtlikult heast südamest ja toredasti siin nüüd kõik rõõmsasti neid renoveerime. Eesti on tegelikult võtnud endale ju lausa kohustuse, et aastaks 2050 tuleb renoveerida vähemalt pool oma korterelamufondist, mis minu andmetel tähendab sellist 14 000 hoonet suurusjärgus. Kuulge, härrased, mis imemoodi me 25 aastaga nüüd 14 000 maja siis renoveeritud üldse saame, et kas see praegune tempo, mis on olnud, on selleks piisav ja mis siis saab, kui me neid kohustusi ei täida? Enne kohustust rääkimist ma arvan, et peaks vaatama sellele olukorrale otsa, et sai ka selles mõttes õigesti öeldud, et meil see hoonefond on väga, väga suur, eks ju, et mis ootab korda tegemist. Ja praegu üks keskmise hoone eluiga ongi juba üle 50 aasta ja me siin arhitektid, inseneridele teame tegelikult, et üks hoone keskeltläbi projekteeritaksegi elueaga 40 või 50 aastat. Mis asja me neist renoveerime siis üldse, kui nad on oma eluea lõpus ju? Vaata, see eluiga ongi kujundlik, eks ju, et kui särgi või pintsakuse viskad eluea lõpus tihti peal ära, kuigi võiks ka, eks ju, parandada, siis hoonete puhul on parandamine üldjuhul mõistlikum valik. Ja eks neid parandamisi tehakse niikuinii. Küsimus on lihtsalt selles, millise kvaliteediga. Ja praegu olukorras, kus nõukogude ajal ju, see oligi umbes 50 aastat tagasi, oli see kõrgaeg, kus meil ehitati tohututes kogustes kodusid, eks ju, et pool elanikkonnast tegelikult elab täna paneelmajades. Siis nüüd on see hetk käes, kus need hooned amortiseeruvad, neid oma tarkusega tehtaks ka korda, küll me nägime seda 15 aastat tagasi, 20 aastat tagasi, kuidas tehti nii, kuidas ei peaks tegema, et täna me tegelikult lapime ja lakume neid haavu. Et pigem nüüd tuleb võtta suund sinna, et me täidaksime mitmeid eesmärke, eks ju, et me saame need kodud korda esiteks, aga lisaks me täidame ka selle juba ma lähen nüüd kõrgematesse kõrgustesse, et me sellise Euroopa kuidas öelda, majanduspiirkonna ja julgeoleku eesmärgil me vähendame ka energiasõltuvust, et me vähendame seda energiat, mida me tarbime, me ei küta õue, tarbime täpselt seda, mida meile sinna hoonesse sisse tuleb. mõistlikus koguses ja seeläbi on vaja ka vähem juurde arendada tuuleparke ja tuumajaamu ja nii edasi, et me tegelikult oleme ühiskonnana jätkusuutlikumad tänu sellele. Ja ma ei räägi siin üldse ligipääsetavusest, ka siis sellest esteetilisest poolest, et meie linnaruum oleks kenam,
ja ohutusest, eks ju, et meil ka rõdupaneelidega on probleeme, igast varikatused ja nii edasi. Et me ülesanne nagu riigi vaates on see, et täita võimalikult palju neid kastikesi ära, et mis on kvaliteetse elukeskkonna eelduseks. Nojah, aga eks selge see, et kõik see ju maksab, eks ole, et kust see raha võetakse, et me räägime praegu lihtsalt sellisest tavapärasest renoveerimisest, millest, ma ei tea, ma olen linna vahel näinud või linnatee vahel, et pannakse see uus soojustus sellele karbile ümber ja asi tehtud. Et kas see ongi siis renoveerimine, mida me tahame? No, see on see, kus asi riigi vaates keeruliseks läheb ja miks meil ongi nii palju vaja seda koostööd teha sektoriga, et leida need lahendused, mis on ühtaegu kvaliteedile orienteeritud, aga ka inimestele taskukohased. Aga ikkagi olete te arvutanud seal ministeeriumis, et mis see tähendab, see 140 000, nii palju polnud ikkagi, 14 000 elamut nüüd vähemalt aastaks 2050, et mis see summa võiks siis olla ja see tuleb meie maksumaksjate taskust, eks ole, riigieelarvest või kus kohast või? No suur osa sellest rahast on ikkagi siiani inimeste enda oma finantseering, et inimesed ikkagi ise koguvad seda remondifondi, nad ise säästavad, eks ju, ja rahastavad seda. Võetakse pikaajalisi laene, siin tuleb tunnustada ka Eesti pangandussektorit, et laenutingimused on läinud väga mõistlikuks, intressimäärad on madalad, laenu antakse pikaks ajaks, isegi meie naaberriikides on olukord palju keerulisem, et kus peab riik palju tugevamalt sekkuma. Et meie oleme siin sellist, ma ütleks nagu võimendusefekti palju paremini ära kasutanud. Ja teine asi, kui sa küsid maksumaksja raha poole pealt, et siis see on eraldi väljakutse, et kuidas seda maksumaksja koormust vähendada. Siin teisipidi tuleb arvestada ka sellega, et isegi kui maksumaksja sinna midagi võimenduseks juurde annab, see tuleb suures osas maksudena riigieelarvesse tagasi. Et ühe hoone renoveerimine ikkagi ligi 3% ulatuses kõik see töö läbi erinevate töömaksude, teiste maksude tuleb riigieelarvesse tagasi. Et see ongi see, kus on nüüd vaja seda nutikust, eks ju, ja sektoriga head koostööd. Siin tuleb tegelikult sisse üks teema, mis on see, et kuidas korterelamud on hallatud. Miks nad on meil kõik korterikaupa erastatud, oli see, et 90-ndatel ei olnud muud varianti. Et erastati kõike selleks, et inimesed hakkaksid ise kääriks käised ülesse. Aga nüüd me olemegi selles punktis, kus tegelikult selle mudeli järgi on palju keerulisem kortermaju renoveerida. Et see on kindlasti üks teema, millega nüüdseks peab tegelema, et me ei kordaks neid samu vigu, et me elame endiselt sama mudeli järgi, et meil arendatakse kortermaju ja siis müüakse kõik eraldi korteri kaupa laiali. Aga mismoodi see siis olema peaks? No läänes ikkagi on kortermajad üldiselt suurte ettevõtete juhitud, et enamjaolt on seal ikkagi üüril korterid ja neid renoveerimisotsuseid saab siis teha keskselt ja see kohustus on palju solidaarsemalt seetõttu ka jagatud ja kõik need investeeringud on nutikamalt tehtud. Ja teie arvates peaks minema sellest omandi suhtest kortermajade puhul rääkides rohkem sellise üüripindade ja et ühe omaniku käes terve maja ja siis ta üürib välja neid? No see on natukene lihtsalt selline ajaloo õppetund, et miks me selles punktis oleme, aga loomulikult nüüd me oleme siin, meil on vaja kuidagi see olukord lahendada. Ja võib-olla see ongi see koht, kus see digiteema meil sisse tuleb. No ja ma just tahtsin hakata vaikselt küsima, et kuulge, et oleme ikka õiget saadet tegemas, et olukorras digiriigis on saate pealkiri. Et kuidas me selle informatsiooni võimalikult paljude inimesteni saaksime ja kuidas inimesed saaksid aru, et mida see renoveerimine nende jaoks üldse tähendab, mis on võimalused. Et see eeldab palju sellist ladusamat protsessi, et see teadmine, mis lääneriikides võib-olla on siis nende suurte haldusettevõtete omanduses, et see teadmine jõuaks meie Eesti inimesteni, kes ise peavad haldama oma kortermaju. Et seal on kindlasti selline renoveerimisplatvormiks me oleme seda nimetanud, et see on algatus, mis mulle tundub, et on vaikselt hoogu kogumas, et ma tean Tallinna linnas sellist renoveerimiskiirendit planeeritakse, ma ei tea täpselt, kui kaugele nad on
sellega mida see täpsemalt tähendama hakkab siis, et see on mingisugune äpp või veebileht, kus sa lähed ja saad mingit informatsiooni või mis kujul see digilahendus siis peaks olema? No sisuliselt see võiks olla veebileht, kuhu tuleb kogu teadmine kokku ja renoveerimises on hästi palju osapooli. On teadlased, kes siis üritavad selgeks teha, et kuidas neid varasemalt tehtud vigu vältida, et meil on ju pikalt siin otsaseinu soojustatud ja tehtud nagu jupikaupa ja tulemuseks on see, et tegelikult niiskus probleemid tekivad ja hoonetesse võib tekkida hallitus ja igasugused sellised asjad. Et praeguseks me oleme selgeks saanud, et kõige mõistlikum ja lõppkokkuvõttes kõige odavam on renoveerida terviklikult kogu hoone korraga, soojustada, küttesüsteem, ventilatsioon ja noh, loomulikult see on hästi suur amps korraga ette võtta. No on muidugi, ma ei tea, mõnikord öeldakse ju, et lihtsam on uus ehitada kui vana putitada. Et äkki on nagu mõistlikum see vana karpmaja lihtsalt kokku lasta ja no üldiselt numbrid ja kõik majandusarvutused näitavad, et mõistlikum on ikkagi vana korda teha. No rääkimata sellest keskkonnamõjust, eks ju, et me lisaks sellele, et ma mainisin siin Euroopa huvi hoida energiat säästlikult, et me räägime ka materjalist, et ühe maja lammutamine ja teise asemele ehitamine tähendab seda, et meil on vaja tegeleda nende jäätmetega, eks ju. Meil on vaja leida uusi tohututes kogustes materjale, mis on siis vaja selleks uueks ehituskeskkonnaks luua. Aga nüüd ma orienteerin ka selle saate teema juurde, et andmed on selles mõttes hästi oluline, et meil renoveerimine, üleüldse ehitus on ju inimese jaoks üks suurimaid investeeringuid. Et ega nii kalleid asju muid väga ei tehta. Ja seepärast on jube oluline, et see hoone ja see protsess planeeritakse ennetavalt läbi ja tänane digitaalne tehnoloogia seda kõike võimaldab. Et siin võib rääkida väga-väga paljudest asjadest, aga kui me võtame nüüd renoveerimise konteksti, siis esiteks on oluline just see, et need tüüplahendused oleksid olemas, millest Siim rääkis. See on muideks ka riigi üleselt töös ja me teeme siin muidugi Tallinnaga koostööd, aga meil just praegu on valmimas selline keskkond nagu renoveerimisgiid, mis toob erinevate hoonetüüpide põhised parimad lahendused inimestele niimoodi laua peale. Et siis pikemas plaanis, mis mu huvi on see, et iga korteriühistu siis sõltuvalt oma hoonetüübist, hoone vanusest, selle seisukorrast nii edasi, saakski need personaalsed soovitused, et milliseid lahendusi kasutada. Et ta ei peaks ainult jääma selle ehitusega või ehitajaga usaldussuhtesse, vaid ta saaks ise ka üle kontrollida, et jah, et see on sellele hoonele parim lahendus. Oota, ma saan õigesti aru, et te tahate arhitektidelt töö ära võtta, jah? Et tuleb see AI ja ma panen aadressi sisse ja siis see aparaat ütleb mulle, et vaat nüüd tee nii. Arhitektidega me teeme siin head koostööd, et ongi tasakaalu koht, eks ju, et igale majale ei saagi kallist arhitekti tellida, et see on Siim on liiga kallis. Aga just see tasakaalu küsimus, et me muuhulgas töötame nüüd Riigi Kinnisvara aktsiaseltsiga koos, et tellida sellised arhitektuursed tüüplahendused ka. Et kui see renoveerimisgiid oli orienteeritud võib-olla sellistele insenerlahendustele, siis arhitekti panus siin on ülioluline selleks, et need insenerlahendused päriselt tööle läheksid. Et need ühistud päriselt oleks valmis need valima ja et seal oleks ka seesama, mida me enne rääkisime, kuluefektiivsus sees. Et me ei teeks hirmkallist asja, mis pärast ei tööta. Et arhitektuur ju lõpuks ongi see, et sa paned asjad vormi ja funktsiooni omavahel töösse. No ma saan aru, et me siin räägime siin renoveerimisest. Tavaliselt mina ja teised inimesed ka arvatavasti saavad aru, et see on see sama, mis ma enne ütlesin, soojustus plärsti ümber sinna, eks ole, võib-olla paneme uued torud ka ja no võib-olla tahab juhtmestik vahetamist, eks ole, ongi kogu lugu. Aga teie ju nüüd räägite veel, et see on selline köki-möki ja nii ei ole päris piisav ja räägite sellisest mõistest nagu mahuline renoveerimine. Mis imeasi see veel on siis nüüd? See on nüüd Eesti Kunstiakadeemia algatus nii-öelda, et koos Sille Pihlakuga me ühel hetkel hakkasime nuputama, et arhitektidel on kombeks teha nagu selliseid suuri visioone ja siis uurides, et kuidas neid oleks võimalik realiseerida,
õppida selle probleemistiku kohta ja jõuda lähemale siis reaalsusele, et kuidas me saaksime need nii-öelda unistused ja reaalsuse ühel hetkel nagu kuskil keskpõrandal kokku tuua. Et meie algpunkt oli see, et me üldsegi tegelesime teha selliste hoonete arhitektuuriga ja uushoonetega. Aga ühel hetkel saime aru, et kui me standardiseerime nüüd niisugust uusehitust, siis see sisu kipub olema üsna niisugune lihtne, et inimestele meeldib endiselt veel kuubikutes elada, sest et kappe on vaja seina panna ja põrand peab sirge olema. Ja neid kuubikuid on meil ju tohutul hulgal olemas. Ja tihtipeale küsimus ongi just selles, et kuidas see hoone suhestub teiste hoonetega, kuidas ta suhestub välisruumiga ja kui me räägime nüüd niisugusest jätkusuutlikkusest kõige laiemas mõttes, siis number 1 on see, et inimesed hooliksid sellest keskkonnast. Ja kui see sinu korter on lihtsalt üks niisugune kong, kuhu sa võimalikult kiiresti peitu poed selleks, et seal telekat vaadata ja magada, siis tõenäoliselt sa ei hooli liiga palju sellest, mis seal majade vahel toimub, sa hoolid ainult oma parkimiskoha pärast. Aga nüüd, kui me hakkame mõtlema selle pealt, kuidas neid hooneid nagu rohkem linnaruumiga suhtlema panna, kuidas sinna luua rõdusid, mis on päriselt kasutatavad, tekitada ühiskondlikke ruume, terrasse, et niisugune kaugem visioon sellisest sidusest, ilusast linnaruumist, kus inimesed tunnevad oma naabreid ja hoolivad oma piirkonnast kui oma kodupikendusest, oli see algpunkt. No ma saan aru, et teie unistus on see, et kui juba hakatakse seda kortermaja siis renoveerima, et siis ei piirdutaks ainult sellise nagu siin öeldud sain, see soojustuse või lisamise ja selliste asjadega, vaid et võiks ju võtta juba suuremalt ette. Just. No aga meil pole ju raha, et seda õnnetut soojustustki sinna majale panna. Siin tuleb veel siis, ma ei tea, mis ime asjadest siin unistame. Siin tuleb mängu üks teema, mis tegelikult on ka nagu selle rahalise poole pealt motivaator on piirkondlik või siis kvartalipõhine renoveerimine. Et kui teha mitu maja korraga, siis ju hulgi on odavam. Hulgi peaks justkui odavam olema. Ja kui me juba teeme mitu maja korraga, siis me saame hakata mõtlema ka selle peale, et kuidas need majad võiksid jagada mingisuguseid hüvesid, näiteks kas sinna teha juurde parkimismaja või teha sinna mingisugune parkimislahendus koos. Ja kui me sealt edasi mõtleme, siis just need samad kogukonda liitvad asjad, mänguväljakud, välisruumid, kus aega veeta, et see linnaruum muutuks sisukamaks ja kvaliteetsemaks. Et kuidas need magalarajoonid on algselt loodud, ongi ju see, et arhitektid lõid ühest küljest tüüpprojektid ja siis nad lõid planeeringud nendele aladele, mida mitte kunagi valmis ei ehitatud. Et sealt jäidki puudu kõik need kõige ilusamad asjad, jõuti valmis majad ja teed, osades kohtades ka natukene rohkem, koolid, lasteaiad, mis on samuti amortiseerunud ja vajavad renoveerimist. Aga nüüd ongi see tulemus see, et see majade vaheline ruum on tegelikult niisugune suur parkimisplats. Aga et kui me nüüd hakkame lahendama seda probleemi, siis ju tegelikult see sama süsteem on mõistlik, et me loome tüüplahendused hoonetele ja vaatame siis, mis nende hoonete vahel võiks juhtuda. Te räägite tehasest toodetud standardlahendustes. See kõlab nagu rohkem, ma ei tea, mitte küll väga kortermajalikult või mulle ainult tundub nii, et kas saab tehases hakata standardlahendusi kortermajadele tootma. Kas Siim mõtleb seal Kunstiakadeemias mingeid omi huvitavaid mõtteid lihtsalt või on see kuidagi ka riiklik poliitika nüüd või mis seis sellega on? Lihtsalt unistus või töös olev mingi asi? See ongi see, kus nüüd erinevad huvid kokku saavad, et ühest küljest Siim tõi välja seda kvaliteedi aspekti, eks ju, aga nüüd tööstus on tegelikult selleks valmis. Tehaseline rekonstrueerimine on reaalne uus tööstusharu. Me ise tahame seda nii nimetada, sest et tõesti meie ettevõtted näevad siin täiesti uut äriniši, mitte ainult Eestis, aga ka mujal Euroopas. Meie puitmaja ettevõtted toimetavad Saksamaal näiteks. See sama renoveerimislaine, millest me räägime, on üle-euroopaline väljakutse ja pühendumus juba kõrgemal tasemel.
et siin on jah, meie majandusele ka väga suur võimalus, ehk siis järjekordne kast, kuhu me linnukese paneme, et mis kasu selline suurem renoveerimise nii-öelda tööstuse arendamine, renoveerimisvaldkonna edendamine kaasa toob. Ja tehaseline rekonstrueerimine, ta on ka mõnes mõttes selline praeguse aja laps, et ega varem seda võib-olla ei olekski nii lihtne olnud teha, et täna on meil need laserskanneerimise tehnoloogiad, meil on need mudelpõhised projekteerimised, meil on tehased läinud suhteliselt automaatseks juba, et tänu sellele on võimalik jube lihtsasti need majad nii-öelda üles skanneerida, on võimalik need joonised kenasti kiiresti ära teha, on võimalik arhitekti varakult kaasata. Ja lõpuks need paneelid suhteliselt lihtsasti valmis toota ja sealhulgas arvestades neid terviklahendusi, et paneelid juba hõlmavad soojustust, aknad on juba tehases ette pandud, on isegi ventilatsioonitorud seal seinte sees, on välisviimistlus juba olemas, et kõik need tehnoloogiad tegelikult tänaseks on välja arendatud. Ma siin lugesin kokku, et umbes 10 aastat on selleks aega läinud. Aga nüüd me oleme siin, kus see tehaseline tehnoloogia on kätte tehniliselt või tehnoloogiliselt umbes võib-olla paremgi kui platsi ehitus. No jah, ma praegu jäin mõtlema selle peale, et kortermaja, et üks päris keeruline koosolemine, tavaliselt on korteriühistu koosolek, et seal on kõvasti nagu legende nendest koosolekutest ja ega otsusele jõudmine pole nagu sugugi lihtne, kui mitte võimatu. Et nüüd te räägite, et terve kvartal peaks veel omavahel kokkuleppele kuidagi jõudma või? Teha sellise rekonstrueerimise eelis ongi see, et sa ei pea enam pool aastat tellingute taga naabritega kaklema, et sa käid suvel ütleme, siis kui see tehnoloogia on juba niimoodi lõpuni viimistletud, et sa käid suvel 2 nädalat puhkusel ära ja su maja on korras. Et sisuliselt me oleme peaaegu või lähedal sellele. Et see renoveerimise protsess muutub kiiremaks, mugavamaks ka elanike ka kvaliteetsemaks, sest et sul on tegelikult tööjõud, kes on katus all. Nad tulevad hommikul 8 tööle, lähevad õhtul kell 5 oma perede juurde tagasi, neil on kogu see protsessi ahel on selgelt kontrollitud, kõik on teada, kuhu elementi, mis komponent läks, mis selle kvaliteeti standard on ja nii edasi, arhitekt on kogu aeg juures. Et tegelikult me saame parema kvaliteediga tulemuse kiiremini ja mine tea, võib-olla varsti odavamalt. No selline tehases toodetud standardlahendus mõistena, ma ei tea, kuidas see nagu arhitekti sellisele kunstniku hingele nagu ikkagi sobib või et see kõlab ikka sedamoodi, me saame ikkagi jälle need väiksed kastid linnaservas tehtud tiki-taki, eks ole. Et Ivan, natukene optimistlik selles osas, et arhitekt kogu aeg juures on. Et tegelikult me just korraldasime siis EKA puitarhitektuuri kompetentsikeskusega pakk renoveerimise kogukonna õhtu, kuhu me kutsusime kokku siis suuremad töösturid rääkima sellest, et kuidas me saaks paremini koostööd teha. Et just arhitektid ja tehased koos saaksid seda toodet paremini arendada. Ja seal oli meil ka Ülar Mark, kes on arhitekt, kes samal ajal on niisuguse startup tehase siis peadisainer. Ja tema seisukoht oli see, et arhitekt peab muutuma sisuliselt tööstusdisaineriks. Et see on natukene teistmoodi maailm kui see, millega arhitekt on harjunud. Et sa pead lähtuma ikkagi sellest tootest, tootmisest, et sa pead teadma väga täpselt, millised need vood on, kus on mingisugused ohukohad, et kui sa midagi muutma lähed, sa teed kogu protsessi kohe liiga väga keeruliseks, palju kallimaks ja nii edasi. Et siin on hästi oluline, et arhitektid ja töösturid teeksid väga tihedalt koostööd. Aga kui sul on nagu hästi viimase peale viimistletud protsess, siis ega sa ei taha sinna väljast ühte tüüpi, kes tuleb sulle küsima, et oota, aga te teete niimoodi, äkki teeks nii ja mis sa arvad? Siis läheb pool päeva seletada, miks nii ei saa teha. Et see ongi see, miks on vaja neid teadusprojekte ja piloote, et me saaksime selle teadusrahastuse abiga läbi katsetada ja just läbi selle praktilise kogemuse tuua nüüd see teadmine tehastest arhitektidele. Et need otsused saaksid olla tõesti siis lähtuvad tehnoloogiast ja sellest, kuidas tehased töötavad. Ja pakkus siis
ongi meie huvi just see teha sellise arhitektuuri arendamine. Et mida see standardiseerimine tähendab? Kui praegu mõtleme standardiseeritud arhitektuur, siis me mõtleme tõenäoliselt mingi konteinerehituse peale, et on hunnik kuubikuid üksteise otsa laotud. Aga kus on need tasakaalupunktid või nagu, kus on disaineri võimalus sellesse protsessi sekkuda, et seda asja teha varieeruvamaks, et tuua sinna rohkem nagu elu adaptiivsust, elanike soove sisse? No ma ikkagi kuidagi tunnetan, et see on puhtalt AI töö juba mingil hetkel, et seal pole ju väga palju, need standardlahendused on olemas, ta võtab need arvesse, saad nagu veebilehte tänapäeval ju teha, valid oma selle nii-öelda skinni või sellise disaini stiili ja ütled, et nüüd tee minu tekstiga selline asi valmis ja nii läheb. Et see kunst kaob ikka ära, jah? Ei, kunst ei kao kuhugi. AI-l on 2 probleemi. Esiteks ta ei ole täpne, sa ei saa teda usaldada, ja teiseks ta taas toodab olemasolevat. Et kui sa ütled, tee mulle renoveerimisprojekt, siis ta teeb täpselt sellise renoveerimisprojekti, nagu kõige rohkem on sisuliselt tehtud. Et sa pead ikkagi väga loovalt lähenema ka sellele, mida sa AI-lt küsid ja väga teadlikult. No jah, aga siis on see Siim, kes on arhitekt ja tulebki, ütleb, ma tahan seda teistmoodi saada ja siis see AI läheb pool päeva aega seletamiseks, et nii ei saa. Just, et see AI on veel lollim kui arhitekt, kes tööstusesse läheb. No tahaks loota, eks me näe. Aga no selles mõttes, eks see ikkagi nõuab nagu hoopis teistsugust mõttemaailma ju kõikidelt osapooltelt, mulle tundub, et nii nendelt elanikelt, kelle omad need korterid ju on, eks ole, siis see mastaap, et mitte ainult ühe maja piires mõelda, vaid võib-olla tõesti terve kvartal ja lõppude lõpuks tuleb siin ju ka seadusandlus ju mängu. Et ma olen siin varasemates saadetes arhitektidega kõneledes jõudnud iga kord selleni, et vot nende renoveerimisprojektidega on ikkagi probleeme, sest seadus ei luba teha seda, kuigi saaks ja oleks tehniliselt mõttekas teha vot nii, aga me ei saa teha, sest et seaduses on täpselt ette kirjutatud mingid millimeetrid ja sentimeetrid ja asjad ja ventilatsiooni ei saa sellepärast nii teha, et vaat seal ei tohi seda teha. Ja ma ei ole spetsialist lõpuni välja, aga kui palju meie seadusandlus täna riigis üldse nagu võimaldab sellist uut moodi lähenemist renoveerimisele? No kui me räägime renoveerimisest klassikalist tähenduses, siis ega seal liiga palju takistusi ei ole, aga nüüd, kui me toome mängu selle mahulise just, et uued rõdud ja ma ei tea, mis trepikojad et uued rõdud ja miks mitte ka uued korrused, et see on praeguse valitsuse üks prioriteetidest, et just mängida selle mahuga rohkem. Ja seal me näeme jah, et on mitmeid takistusi, seda ka muidugi uurime, et meil on siin head juristid abiks, kes aitavad nüüd sellise terviklahenduse välja joonistada, et milliseid seadusi ja määrusi me siis muuta on vaja. Aga me näeme siin kohe probleeme omandiõigusega, et kui tulebki näiteks elamispinda juurde, et siis inimeste omandid, need osakaalud muutuvad. Praktiliselt kogu kortermaja peab minema notarisse, eks ju, mis on suhteliselt keeruline väljakutse. Teiseks planeeringulised takistused, et kui hoone läheb kõrgemaks kui üldplaneeringus lubatud, siis tuleb teha uued planeeringud ja mis on ka väga aega. Taevane arm, see ju võtab sajandeid. No just, et me teame neid legende ka. Et siin on palju selliseid nurjatuid küsimusi, mis võib-olla ei olegi väga suured, aga iga küsimus vajab üsna põhjalikku tööd ja põhjendusi, et juba põhiseaduseni välja, et kuidas omandit nii-öelda jagunemine ja nende lihtsam muutmine võiks välja näha. Et igatahes, sellega praegu tegeleme. Aga ma korra reageeriks sellele või kiidaks kaasa sellele nägemusele, et arhitekt mõnes mõttes saabki sellise tööstusdisaineri tähenduse, aga siin toon paralleeli just üldse tööstussektoriga, ega see valdkond ka ju areneb. Ja meil tänapäeval ongi muutunud juba, ma ei tea, kas tavaks, aga suhteliselt levinuks mass kohandamise mõiste või tähendus, eks ju, mass customization, mis on väga-väga paljudes valdkondades täna täiesti tavaline asi. Et kui te ostate uut autot, siis te saategi valida väga paljude erinevate valikute vahel. Teiste asjade puhul on sarnaselt, et toonete puhul me peame jõudma kuskile sinna samma, et see ei oleks enam niivõrd rätsepatoode, kuivõrd mingisugune tuumik peaks olema ikkagi hoonetel olemas. Kusjuures see puudutab nii uusi kui ka renoveerimisprojekte. Et me peab olema ikkagi see kataloog mingite standardlahendused olemas, millele arhitekt saab siis lõpuks
i-tähele punkti peale panna, et teha see ka siis igale omanikule isikupäraseks. Nojah, sellepärast, et ma olen kokku puutunud selliste renoveerimistega ju isiklikus elus ka ja tegelikult on ikka tõesti keeruline, sest ega sul lubatagi teha õieti midagi muuta seal, et kui sul on ikka viilkatus sellise nurgaga, siis ta nii peab olema, ja kogu lugu, et ega sa ei saa seal teha oma mingit kunsti, isegi kui see standardiseeritud kuskil tehases võiks olla. Et ma kujutan ette, et siin on võib-olla ikkagi päris palju ka veel minekut, et inimesed polegi enam harjunud, et saab teistmoodi ka. Just, see on teema, mida me praegu lahendame, et igatahes energia nii majandusministeeriumis kui ka kliimaministeeriumis on praegu olemas, et nii planeeringu kui ehitusõigust ja tegelikult tuli välja siis ka, et omandiõigust üle vaadata selle koha pealt, et paindlikkust oleks rohkem, inimesed saaksid rohkem hooneid kohendada. Meil käis seal kogukonna õhtul rääkimas ka Kadri Auväärt Soft Academy projekti juht Tallinna linnas ja teema seisukoht oli, et jah, korruste peale ehitamine kindlasti nõuab 100% nõusolekut, aga näiteks liftide lisamine, et seda saab siiski tõlgendada kui tänapäevaste nõuetele hoone kohandamine, mis ligipääsetavus. Jah, et see tegelikult ei pea ilmtingimata 100% nõusolekut nõudma. Aga jah, seal on kindlasti küsimus, et kas see peaks olema 51 või natukene kõrgem selliste suurte otsuste puhul. Aga jah, et praeguseks tegelikult 5-korruseline hoone ilma liftita on vastuolus tänapäevaste nõuetega. Aga te seda probleemi ei karda, et täna on ju need nõuded ikkagi mingil eesmärgil ju seatud, et see kuidagi see linnaruum ka visuaalselt oleks võib-olla ühtlasem natukese ja nii edasi, et me oleme siin 90-ndatel ehitatud huvitavaid hooneid ju näinud, mis võib-olla tingimata ei sobi, võib-olla oleneb maitsest muidugi, eks ole, aga antud piirkonda on ta kuidagi täiesti veider toode püsti pandud ja siiamaani. Et kas seal ei või jälle tekkida nüüd see sama pendel läheb teise serva ära ja et hakkame siin kõrgemaks ehitama, neid majade kõrgemaks ehitamisi ju kunagi ka tehti ja tuli igavene jama sellest kõigest ja kui tänase päevani vaatad, et see on näha ju, et ta on nagu see kuidagi ei sobi see viimased 2 korrust siin üldse, et see on nüüd koht, mis nõuab kindlasti kohalike omavalitsuste sekkumist, et just mõeldagi välja need nii-öelda siis arhitektuurinõuded või ehitusmahud, mida kuskile juurde lubada, et loomulikult see on ju seotud lõpuks ka nende samade parkimiskohtadega, mida seal juurde nõutakse üldse liikuvusega, et kui me nüüd massiliselt, ma ei tea, Lasnamäele mitu korrust peale ehitame, et siis me peame täielikult ümber mõtlema ka transpordi, et seda ei saa kindlasti nagu kergekäeliselt teha, aga nüüd pikemas perspektiivis, kui me mõtleme, et kus see raha peaks tulema, et kortermaju korda teha, siis seal peab olema võimalus ka nii-öelda tulu teenida selle tegevuse käigus. Et see peale ehitamine, eriti madalamate hoonete puhul, on kindlasti teemaks. Ja see on ka üks asi, mida me olemegi vaadanud, et kui me neid rõdusid teeme, üks asi on see, et praegune kõige levinum lahendus uutele rõdudele on see, et sisuliselt ehitatakse sulle maja kõrvale rõdutorn. Et ta on natukene nagu sellest maja arhitektuurist irdne. Me oleme uurinud lahendusi, et kuidas seda saaks nii-öelda majale külge ehitada. Et selle sama soojustuskihi sisse tegelikult on võimalik peita ka lisakonstruktsioon nende rõdude jaoks näiteks. Ja miks mitte ei võiks siis see sama konstruktsioon hakata kandma ka neid peale ehitatavaid korruseid. Nojah, ma muidugi, Lasnamägi tuleb silme ette kohe, kus ma olen ise oma nooruspõlve veetnud, et iga mats ehitas oma rõdu nii nagu ise tahtis, et ühel oli klaasid ees, teine oli üldse kinni laudadega, kolmandal oli siis puidust selline asi sinna tehtud ja siis vaatad seda maja eemalt ja ei tore on ju näha inimeste oskusi või selle puudumist, kunstimeele puudumist ja selle olemasolu ja nii edasi. Aga see on väga hea, et sa selle teema tõstatad. Meie jaoks on see näide sellest, et inimesed tegelikult tahavad individuaalselt läheneda. Ja üks asi, mida me oleme ka siis selle sama uurimisprojekti raames uurinud, on see, et kuidas me saaksime erinevaid lahendusi pakkuda. Et mõni võib-olla ei tahagi rõdu, mõni võib-olla tahab kinni ehitatud rõdu, mõni võib-olla tahab üldsegi, ma ei tea, köögi laiendust. Et me oleme koos tudengitega ka lahendanud viimati näiteks Katleri piirkonda. Et pakkuda välja erinevaid lahendusi, mis lõpuks
siin juba läheb nagu juriidiliseks innovatsiooniks päris kõvasti, et lõpuks jõuda sellesse kohta, et tegelikult inimesed saavad erineval määral investeerida ja selle tõttu tegelikult muutub ka nagu see siis korterite pakkumine turul nii-öelda, et meil ei ole kõik ühesugused korterid, vaid mõnesse on rohkem investeeritud, seal on natukene rohkem pinda, seal on mingisugused hüved ja seal kõrval on lihtsam kodu, mida on siis ka kergem nii-öelda omandada ja üleval pidada. No aga see ühtlane linnaruum või see kaunis asi kõik, et kas see kuidagi vastuolus praegu ei ole? See oleks ikkagi nende samade masskohandatavate standardlahenduste nii-öelda võtmes, et me korraldame või loome kataloogid võimalikest lahendustest, need on arhitektide poolt siis läbi planeeritud ja siis on inimestel juba võimalus seal valida. Et kui on huvi selliste ideeprojektide vastu, siis praegu Tallinna avalinnas on see Katleri piirkonna näitus avatud, kus siis EKA 3. kursuse tudengid oma visioone tegid. Tahtsingi just küsida, kas Eestis on näiteid ka, kus seda mahulist renoveerimist on praktiseeritud? Või on see ainult selline mõttetasandil asi praegu? No korruseid peale ehitatud paaril majal on, et siin samas stuudio lähedal on ka üks maja, et kus see korrus on peale tehtud, aga mastaapselt mitte jah, et pigem minu mure ongi see, et meil Kopenhaagen või siin mõned teised Euroopa sellised eesrindlikumad linnad eksperimenteerivad ruumiga päris hoolega, et ma ei tahaks, et Eesti siin just konkurentsivõime mõttes alla jääks, et ka meie peaksime suutma neid eksperimente teha ja just sellisel viisil, et see oleks ka ühiskondlikult aktsepteeritav ja kena siis arhitektuurse kvaliteediga. Aga igal juhul mina saan teist aru praegu niiviisi, et see mahuline renoveerimine või ütleme see natuke kaugemale minek soojustamisest, torude vahetamisest, renoveerimisest rääkides on ikkagi see suund, kuhu nüüd me oleme ikkagi teel. Ei tea, kui kiiresti ja mismoodi, aga igat mõtteviis kui selline on võetud ka riikliku poliitika juures arvesse, ma saan aru. Absoluutselt jah, et see peab olema üks võimalus. Eks näis, et kas see muutub sellised massiliseks, et see kindlasti Tallinna kontekstis toimib hästi, et ka majanduslikus mõttes, et kui sa saadki seal, ma ei tea, paneelmaja ülemise korruse sellisteks uhketeks katusekorteriteks maha müüa, et lõpuks see finantseerib ju kogu renoveerimistegevuse ka ära. Et seda näidet ei pea küll kaugelt otsima, mitte terve, aga suur osa Kalamajast on niimoodi tehtud, et pööniku korrused on ju välja ehitatud. Et majanduslikult on ju täpselt sama loogika võimalik rakendada ka paneelelamute puhul, kuigi seal tuleb lahendada see lifti küsimus, nagu Soft Academy praegu proovib. Aga üldiselt jah, Tallinna puhul see võib ennast täiesti õigustada, mujal Eestis muidugi on väljakutsed veidi teistsugused, et seal on üleüldse vaja stimuleerida renoveerimistegevust, mida me näiteks eelmise aasta renoveerimistoetuse vooruga ka tegime, et iga maakond sai omad eelarved ja mis oli meile positiivne üllatus, et üle Eesti me saime renoveerimistööstuse käima. Et igas maakonnas taotleti need eelarved tühjaks ja praegu on tellingud püsti. Aga meil on näiteks kahanevad piirkonnad, kus võib-olla see lisakorrus nii palju efekti ei anna, et lihtsalt ei ole nii palju ostjaid nendele uutele korteritele, et seal tasub mõelda ka teistpidi mahulisele renoveerimisele, mida praktiseeritakse Saksamaal näiteks, et kus mõnikord tehakse ka hooned väiksemaks võrreldes algse ja piirkonnad ka tegelikult väiksemaks, et ma olen aru saanud, et üritatakse siis seda asumiskeskust nagu rohkem tihedamaks saada, et muidu on nagu pilla-palla hõredasti laiali see kõik see piirkonnad ja siis on kõik muud probleemid. Jah, et see linnade tihendamine on juba oluline, see muidugi on nüüd sõltumata sellest, kas on tegemist kasvava või kahaneva piirkonnaga, aga Tallinn on ikkagi suhteliselt hõre piirkond, et siin on mitmed korrufeed välja toonud, et Tallinna kesklinna mahub veel neid hooneid päris palju, mitte ainult hoonete vahele, aga tõesti ka piltlikult öeldes hoonete otsa. Ja ma võib-olla tooks nagu korra selle renoveerimisplatvormi mõtte tagasi, et nagu me siin praegu jutus oleme toonud välja väga palju erinevaid komponente, et mis on need asjad, mis sinna siis nagu nii-öelda kokku peaksid tulema, et see teadmine, mis on
teadlaste poolt genereeritud, mis on riiklikesse andmebaasidesse jõudnud, et me saaksime automaatselt kätte, siin hinnatakse juba nende EHR-i andmete põhjal hinnanguliselt hoonete energiatõhusust juba ette, et sa saad nagu teatavad mingisugused juhised automaatselt kätte, et mida sul on vaja teha. Et sa saad selle alusinfo projekteerimiseks automaatselt andmebaasidest kätte. Siis teiseks on sul kohalikud omavalitsused, kes peavad läbi mõtlema, et mida, kuhu, kui palju ja kuidas nad lubavad teha, kas nad lubavad neid lifte mingis osas linnamaale või rõdusid ühe nurgaga natukene üle krundipiiri, sest need kipuvad tihtipeale lõppema maja seinaga. Siis arhitektid, kellele see info on sisendiks, et luua neid tüüplahendusi ja lõpuks see lõpptarbija, kellel on kogu seda informatsiooni vaja, et ta saab automaatselt nii-öelda mingisuguse auditi alge juba endale, ta saab teada, mis on üldse võimalused selles piirkonnas, kuidas seda finantseerida, standardiseeritud arhitektuurilahendused ja siis nemad saavad konfigureerida, ehk siis valida erinevaid tooteid, saaksid selle andmebaasi kaudu kohe ka indikatiivsed hinnad nendele asjadele, et kui ma panen siia rõdu külge, võib-olla see ei lähegi mul jube palju rohkem maksma, et lõpuks ma maksan siin 1,50 asemel ruutmeeter, maksan 1,70 ruutmeeter, need on laest võetud numbrid, aga põhimõtteliselt. Ja ma usun, et kui need asjad nagu saaks niimoodi koos töötama, siis me nagu jõuaks palju lähemale sellele, et see klient lõpuks, kes praegu nii-öelda kobab pimeduses, saaks nagu hästi kiiresti ja täpselt selle informatsiooni kätte. Ja sinna poole me olemegi teel, et väga ilus kirjeldus sellest ja nagu ma alguses ütlesin ka, et renoveerimine on nii kulukas otsus inimestele, et see tekitab ka hirme. Eriti palju ongi teadmatust ja kogu selle protsessiga seotud ja kui me suudame läbi nende erinevate tüüplahenduste ja digitaalsete abivahendite selle tuleviku väga selgelt valmis joonistada. Et mitte ainult tehniliselt, aga ka just finantsiliselt, eks ju. Ja finantsiliselt ma toon siia selle kõrvale ka, et nagu saatejuht tõi välja, et kõik ei jaksa kohe tervikrekonstrueerimist kinni maksta. Paljudes piirkondades üle Eesti võib see tõesti nii olla, et siis saab olla abiks ka tervikust siis selliste osade tegemine. Aga siiski pidades silmas tervikut. Aga see omakorda tähendab väga sellist head simulatsiooni, et digitaalselt läbi mängida, et missuguseid osi siis on mõistlik teha selliselt, et need nii tehnoloogiliselt kui ka rahaliselt lõpuks, ma ei tea, näiteks 20 aasta pärast tooksid kaasa selle terviklahenduse. Ja siin kõrval et meil on just juhtimisel üks projekt, kus me toome kokku ehitusandmed. Eesti väikese riigina on unikaalselt sellises olukorras, kus kõik meie ehitiste andmed on ühes registris. Väga paljudes riikides nii ei ole. Teiseks energiatarbimise andmed ja täpselt sama lugu, et meil on kaugloetavad andmed elektritarbimise kohta, kaugkütte kohta, gaasikütte kohta. Ja nüüd on vaja need andmed lihtsalt kokku tuua. Ja see indikatiivne energiamärgis, nagu me seda nimetame, võimaldab väga personaalseid soovitusi ja lahendusi siis nendele korteriühiste juhtidele. Digitaalse platvormi siis Kliimaministeerium veab eest praegu, et see saaks olema? Või kes seda? Kliimaministeerium koostöös Riigikantselei ja paari asutusega veel. Et see on hästi oluline muidugi ka nende teenusepakkujatega koostöö, et kes meil elektrit müüvad ja kaugkütet ja nii edasi, et need andmed jookseksid ja oleksid reaalajas tegelikult vaadeldavad. See kõlab ju küll täitsa loogiliselt kõik, et ma imestan, et meil siiamaani pole sellist digitaalset platvormi, et mis oleks ju kõigile abiks nii, ma ei tea, mulle kui elanikule ja lõpetades Siimuga, kes on arhitekt, eks ole. Teist ei räägigi. Nagu siin digitaalmaailma inimesed teavad, et asi ei olegi ainult tehnoloogiline, et siin on ka õiguslikud mured, et andmete puhul on erinevad kaitseküsimused, eks ju, ja eks me neid praegu lahendamegi. Järgmise aasta lõpuks on prototüübid valmis, me analüüsime siis läbi selle lahenduse 2 linna näitel, Rapla ja Rakvere. Mõlemad on võetud näitena selleks, et me suudame terve selle
sellise suurusega linna pilootprojektis läbi mängida ja seal on üpris palju erinevaid hooneid, on üpris palju erinevaid energiaallikatüüpe ja kui need on läbi tehtud ja toimivad, siis pärast seda kogu selle süsteemi laiendamine üle Eesti on juba suhteliselt lihtne ülesanne. Jaa, sest andmeid kui sellised meil ju on, need on lihtsalt vaja kuidagi ühte kokku korjata ja nad siis mõistlikult tööle panna, et mis siin ikka nii keerulist, teeme ära. No täpselt nii. Aga 10 aasta pärast, mis me siin saame kokku ja räägime, et võiks teha sihukese asja või on ikkagi teil optimistlikum, et meil on juba linnaruumis ka silmaga näha siis neid, ma ei tea, komplekssemalt lahendatud arhitektuurilisi piirkondi siis? Aeg tormab armutu hooga, aga meil oma uurimisrühmaga on eesmärgiks võetud järgmise 5 aasta jooksul piloteerida mahulist rekonstrueerimist, teha sellist siis, et meil läbirääkimised käivad hoone leidmiseks ja tehase leidmiseks ka või? Ma mõtlen, kuidas nad eraettevõtted, on nad tulevad kaasa ka kogu selle teie ideega? Absoluutselt. Nagu me rääkisime just siin paar päeva tagasi, istusime koos ja arutasime neid teemasid täitsa avalikult, saab Postimehest järel vaadata. Aga jah, et see teadustöö jätkub meil, et kuidas tuua paremat arhitektuuri teha sellisse rekonstrueerimisse. Et tulevik on see, et me kasutame oma olemasolevaid hooneid edasi, et me ei lammuta ja ei ehita põldudele, vaid tihendame linnaruumi, sest et lõpuks liikuvus on ka väga suur heitmeallikas, et meil on vaja, et linn töötaks optimaalselt, et me elaksime tihedalt, ma tean, kõik tahavad elada metsa vahel mere ääres, aga selleks ongi meil vaja seda head arhitektuuri, et inimesed oleksid nõus tihedalt elama. Nojah, aga siin on ju näed, härrasmees istub siin, temal annab välja mingi ukaasi ja nüüd olgu nüüd nii ja kõik, et põlludel enam ei tohi ehitada ja lihtne. Piitsaga ei saa, ikka tuleb head lahendused luua, mis on paremad kui senised ja siis me saame nügida tarbimist õiges suunas. Kindlasti on siin väga suur osa inimeste teadlikkuse tõstmisel, et üleüldse ollakse teadlikud, et mingid teised lahendused on ka võimalikud, mitte ainult need, mis võib-olla esmapilgul kõige odavamad tunduvad. Ja teadlikkuse puhul on juba oluline see, et meil on need näited olemas, et ehitusinnovatsioon paraku õitseb läbi kohalike näidete. Et meil ongi see puitehituse kogemus, meil on tehaselise ehituse kogemus, nüüd meil on 50 kortermaja, mis on kas juba valmis või tehtud tehaselisel meetodil või juba töös, eks ju. Et samuti Akadeemiatee naabruskonnapõhise renoveerimise kvartali näide Soft Academy, et see on praegu töös. Et esimesed viljad juba tulevad, nii et ei peame midagi 10 aastat ootama. Plus meie tehased on juba suundunud Saksa turgudele, nii et ka eksport selles vallas on täitsa üks asi, kuhu peab vaatama, et seda sektorit toetada võimalikult palju, et seal see tootearendus ja efektiviseerimine ja samal ajal paremate lahenduste loomine saaks toimuda. Ja puitmajatööstus on Eestis olnud alati ekspordile suunatud. Et ma usun küll, et miks mitte ei võiks kõiki neid lahendusi, mida me siin oma turule suure higi ja vaevaga välja töötame, hakata eksportima üle kogu Euroopa. No absoluutselt, ja võib-olla ongi vaja aeg-ajalt ka natuke see muuta oma ekspordi siis, stiili ja tooteid natuke teistmoodi üldse mõtlema hakata, et kui siiamaani olen palkmaja viinud kusagil Norrasse, eks ole. Just, mis ei ole Eesti arhitektide disainitud enamasti, et siis nüüd võiks olla tööstus ja arhitektuuri disain käsikäes. No, mul on hea meel, me oleme kuidagi ikkagi nagu jälle jätkuvalt vähemalt tahame pioneerid olla ja esirinnas siin, et anname ikka sellele Kopenhaagenile ja teistele ka silmad ette, ma loodan. Selles mõttes on Eestil väga suur eelis, et need samad tehastootjad ütlevadki, et on 2 riiki, kus seda asja saab teha, on Eesti ja Saksamaa, sest et seal on olemas toetused ja see tähendab seda, et me oleme õigel teel olemaks need pioneerid.
mul on hea meel, et kõik asjad ei olegi tuksis vaid tegelikult elu käib ja keeb ja ka riik ei ole see pahalane tingimata, kes ainult keelab ja midagi teha ei tohi ja innovatsioon on sellega pärsitud, et tegelikult koostöö, ma saan aru, näen teie silmadest, on tegelikult mõlemale poolele praegusel hetkel vähemalt rahuldust pakkuv. Tore, Ivo Jaanisoo Kliimaministeeriumist ja arhitekt Siim Tuksam olid tänase saate külalised. Ma soovin teile edu, see on minu meelest väga suur tükk, mille te olete võtnud pureda siin, aga kõik koos saame ju tehtud. Ja kõik koos, ma pean silmas ka endasugust, kes korteris võib-olla siis oma aega veedab, seal urus telekat vaatab. Aitäh teile siia saatesse tulemast, aitäh kõikidele kuulajatele, selline sai Olukorrast digiriigis täna, järgmisel korral järgmised teemad. Kõike kaunist! Aitäh! Olukorrast digiriigis on Justiits- ja Digiministeeriumi tellitud riigi IT-teemaline podcast. Projekti on kaasrahastanud Euroopa Liit.